Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Jangan kada ingat, dangariakan tarus 87,7 dan 105,9 FM. Pro 4 Banjarmasin, Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Ikuti Ragam Budaya Pro 4 RRI Banjarmasin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, dangsanak Pro 4 di mana pun bubuhan pian berada. Berjumpa kembali bersama ulun Anissa di udara kita ya, melalui frekuensi 87,7 lawan jua 105,9 MHz. Dan jangan kada ingat jua mendengarakan siaran kita melalui aplikasi RRI Digital ataupun streaming rri.co.id untuk mendengarkan Pro 4 Banjarmasin ya, di mana pun dan kapan pun bubuhan pian berada. Nah, untuk malam hari ini di edisi hari Selasa 11 Agustus 2026, kita kembali menghadirkan dialog Ragam Budaya Madihin Syair Bakisah, tentunya bersama maestro madihin kita, yaitu Bapak Haji Anang Syahrani. Bersama Anissa hingga kurang lebih 40 menit ke depan ya, sampai jam 21 waktu Indonesia Tengah. Kita sapa dulu Pak Anang yang sudah ada di studio bersama ulun ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Anang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya pian nih? Alhamdulillah, sehat walafiat. Alhamdulillah. Setelah minggu lalu kada hadir ya, Pak ya. Iih, ada ikut sertifikasi pembimbing ibadah haji dan umrah angkatan kedua se-Kalimantan. Oke. Dan Kalimantan Selatan ini terbaik satu ya, Pak ya? Ya, alhamdulillah, kita dari satu orang saja dari Banjarmasin terpilih kita sebagai terbaik satu untuk angkatan kedua ini dengan jumlah 61 orang peserta. 61 orang peserta, alhamdulillah ya. Nah, Pak Anang, di malam hari ini kita membahas tema Palui Umpat Salanja Jukung. Ini apakah ada kaitan apa ke arah lomba jukung kah atau seperti apa nih, Pak? Tapi sebelum kita mulai ya, ulun handak mengundang dangsanak Pro 4 dulu untuk bergabung nih. Siapa tahu mau besyair jua, bemadihin atau bekisah ya. Iya, betul. Silakan di dua nomor telepon kita nih, di WhatsApp 0895 3405 09539, kemudian di telepon 0511 325 2602, atau bisa langsung mungkin mengirimkan apa, syair ya di pesan WhatsApp, ataupun bisa bergabung juga di YouTube kita nih di channel RRI Pro 4 Banjarmasin. Baik, Pak Anang, Palui Umpat Salanja Jukung. Dipersilakan. Nah, ya. Jadi sebelum Palui Umpat Salanja Jukung, ulun ada sedikit pencerahan, informasi dari kantor Kementerian Haji dan Umroh Kota Banjarmasin. Waspada, jangan tergiur promo yang tidak sesuai sebelum melaksanakan ibadah umroh. Nah, ada tipsnya ya. Ada tipsnya. Jadi apa aja tuh, Pak? Artinya berkoordinasi dengan pihak Kementerian Haji dan Umroh Kota Banjarmasin sebagai perwakilan pemerintah di tingkat kota ya. Jadi selain jua mengetahui bagaimana proses untuk mendapatkan paket daripada penyelenggara ibadah umroh ya. Yang pertama ada lima pasti. Lima pasti. Ya. Apa itu, Pak? Pertama, pastikan travelnya berizin. Oh, itu pasti itu akronim ya, Pak ya? Ya. P. Pastikan. Pastikan travel berizin. Pastikan biro perjalanan merupakan penyelenggara perjalanan ibadah umroh yang berizin. Nah, izinnya sekarang ada di Kementerian Haji dan Umroh. Umroh. Kemudian pastikan jadwalnya. Pastikan tanggal keberangkatan, maskapai, nomor penerbangan, serta tiket pulang pergi yang jelas dan terkonfirmasi. Jadi jangan sembarangan kalau tidak ada kepastian ini. Iya. Kemudian pastikan biayanya. Pastikan biaya paket umrah sesuai dengan fasilitas yang dijanjikan. Seperti transportasi, konsumsi, pembimbing ibadah, dan layanan lainnya. Kemudian pastikan hotelnya. Pastikan nama hotelnya, lokasi dan akomodasi di Mekah dan di Madinah yang telah ditentukan sesuai dengan paket yang ditawarkan. Jangan flyernya saja, tidak ada isinya. Iya, betul. Kemudian yang kelima, pastikan visanya. Artinya, pastikan visa yang digunakan adalah visa umroh yang sah dan diterbitkan sesuai ketentuan yang berlaku. Nah, jangan tergiur dengan promo yang tidak sesuai. Iya. Kemudian kalau rasa ragu-ragu, silahkan koordinasi atau minta informasi dengan kita di Kementerian Haji dan Umrah Kota Banjarmasin. Nah, artinya apa? Kita jangan, kalau lima pasti ini nggak ada, Jangan deh, langsung aja deh. Jangan, iya, langsung beralih ke yang lain ya, Pak, ya. Iya, silahkan. Artinya ada beberapa pilihan, kemudian menjanjikan yang murah dan sebagainya, itu harus, karena kita dilindungi oleh undang-undang atau dilindungi oleh regulasi. Iya. Jadi harapan saya supaya artinya hak-hak jamaah umrah itu terpenuhi sesuai dengan paket yang dipilih. Iya, nah, kira-kira jadi itu saja dulu informasi dari kantor Kementerian Haji dan Umrah Kota Banjarmasin. Iya, ini harus diperhatikan, dicatat ya. Betul. Jangan sampai ya, mudah-mudahan. Kalau ingin informasi selanjutnya, silakan di Instagram Kementerian Haji dan Umrah Kota Banjarmasin. Itu situ lengkap ada informasi yang disampaikan. Iya, jadi itu dangsanak Pro 4 ya, pesan dari Bapak Anang Syahrani ya, Pak, ya. Mudah-mudahan ke depannya nggak ada yang seperti yang sudah lewat itu terulang lagi. Iya, iya. Terkait lawan si Palui, umpat salanja jukung, ini kan musim 17-an nih. Iya, bujur. Nah, ada tradisi karena Palui ini tinggal di pinggir sungai. Jadi balalajuan bajukung. Ngarannya salanja jukung. Salanja jukung. Nah, oh, salanja itu balalajuan. Nah, ada jukung paunjunan, biasanya paunjunan tuh jukungnya halus. Urangnya bedua aja bakayuh. Berdua aja. Iya. Ada jukung nang salanja, apa ngarannya, panjang tuh. Nah, kalau di Sumatera tuh ada di daerah apa, Kuansing kah? Kuansing, oh, ulun kurang tahu nah. Kuansing. Apakah ngarannya tuh lah, nang jalur kah? Nang laju tuh. Nang ada nang bejoget di muka. Oh iya, yang pernah itu kan, Pak, viral, yang sempat viral, yang kan? Pernah viral, nah, iya. Ya, itu kan di anunya. Nah, kalau di Banjar, daerah sungai, ini bila kada ada salanja jukung tuh kada rame. Kada ramai lah. Iya, jadi selalu setiap tahun ya, Pak, ya. Jadi si Palui ini handak umpat jua pina rame. FOMO. Oh, promo jua. Jadi kampung Palui rame urang mambarasihi jukung. Palui ini padahal kada tapi bisa bakayuh. Kurang mahir. Lalu rapat. Tu ganal, tu halus, tu lamak, pembakal, RT, RW, tokoh kampung. Apa, Lui, kita umpat kah? Aku, jar Palui, mangamudi ja. Nah, tukang kemudi Palui. Iya. Jadi, ujar Tulamak, Aku tukang timba aja. Nih manu banyunya, membuangi banyu. Ujar Tuhalus, aku di muka. Ujar Tuganal, aku di tangah. Ujar pembakal, aku membabun aja, memberi semangat. Ujar tetua kampung, aku mendoakan, mudahan menang. Ujar nang lain, ulun kena kiri kanan manjaga posisi jukung. Lalu persiapan Palui setelah rapat, latihan. Latihan, baminggu-minggu Palui latihan, tapaluh liir. Tahu ya kalau tapaluh liir? Nggak tahu. Keringatan. Oh iya iya. Tapaluh liir ngarannya bahasa Banjar lah. Kayuh Palui ini. Imbah bakayuh bahimat banar. Wah, latihan terus. Lalu kampung sebelah rami jua parak hari H turunan. Palui jukungnya warna kuning habang. Benderanya bendera naga belimbur. Apa itu, Pak? Naga belimbur. Belimbur itu kan naga nang berdiri nih. Oh. Ada jua walut kuning. Nah, belut kuning. Ada jua timpakul. Ada jua apa ngarannya, kijang mas. Ada jua iwak kalui, macam-macam ngarannya. Inggih. Palui tadi naga belimbur. Wah. Start pertama, putaran satu, naga belimbur, walut kuning, kalui, kijang mas. Wah, bersaing. Pembakal membabun di pinggir sungai. Dangdung, dangdung, Wah, dangdung. Rami nah. Rami banar. Wah, Palui, ayo Palui, Lui, ayo Lui. Wah, rami banar ah. Nah, jukung Palui ini, nah, lurus ke hulu ke hilir. Wah, manang Palui. Wih. Putaran pertama. Padahal kada tapi mahir, Pak lah. Mahir tapi nah, begarak banar. Ulamak dengan anu apa ngarannya, tukang menimba banar kalau pina karam. Ya halus jukungnya kan. Kemudian putaran kedua manang pulang Palui. Wah, ini hoki kah atau kayak apa nih? Nasib Palui nih. Putaran ketiga merabutakan satu dua. Palui behimat anu mengemudi, nah, kada nang kaya pertama tadi. Satu dua. Sakalinya di muka, bahasa Banjarnya maakal mangayuh. Artinya nah pupua aja nah. Iya. Nah, Palui kebaratan nah. Patah pangayuh Palui. Ya. Tarujuk lawan gelombang. Tinggalam Palui. Padahal tinggal memperebutkan satu dua aja lagi. Nah. Nah, tapi tetap aja menang Palui nomor dua. Lalu berbagi hadiah, basalamatan aja lah menang nomor dua. Inggih. Kenapa Lui jar kita jadi karam nih jar? Jadi ujar si Tulamak, timbanya hilang. Nah, Tulamak nih hanyar aja bepadah. Timbanya nih nah, sekalinya bahasa Banjar tuh ada ngarannya mata kakap. Mata kakap. Mata kakap tuh kan kalau dicabut, itu banyu tuh masuk. Oh. Tapi kalau nya laju itu mengaringakan. Oh iya iya. Nah, mata kakap ngarannya. Ujar saikung, ini Palui ini mengamudi nih, salah. Jadi salah-salahan. Salahan. Jadi ujar pembakal kada usah. Nang salah tuh siapa? Ya. Nang salah tuh gelombang jar anu, jar pembakal. Gelombang ganal lalu kita kalah. Ujar Palui kada. Palui ini hanya aja mengaku kamudinya patah. Kenapa Lui? Tinggal anunya aja lagi, hilang anunya. Apa, daun dayungnya hilang. Iya. Kenapa Lui? Aku mohon maaf aja Palui pang, anunya patah, kada kawa lagi aku. Kemudian jar Palui, aku jar anu mulas parut. Bah, mandai ujar Tulamak pina lain bau jar. Nah, Rupanya Palui menahani sakit parut. Nah, ngitu nang meolah kalah. Limbahnya tinggalam Palui himung banar. Kawa MCK di dalam sungai, dalam manu, dalam banyu. Nah, ini urang kalah tatawa, sadih, Palui tatawa. Sakalinya Palui sakit parut. Iya. Nah, jadi memang kalau olahragawan itu harus berhati-hati. Jaga kesehatan, nah lah. Nah, jadi ujar Palui yang penting kita menang, salanja jukung. Kada supan, kada kalah. Juara dua ya. Ini mana patah anunya. Kalau bahasa wini runner up lah. Iya, runner up. Nah, itu kisah si Palui umpat salanja jukung. Nah, mungkin nih pendangar handak bakisah jua nih. Ada Amang Herman, pamannya nih Banjarbaru nih, lawas kada mendangar nih. Berarti di Banjar ini termasuk di Banjarmasin saban tahun, Pak lah? Saban tahun. Menyambut kemerdekaan, peringatan kemerdekaan. Ih, sekaligus ada jua di apa, Sungai Barito Alak tuh nah, ada rame tuh. Kalau ada kita nih jukung naga lah biasanya. Nah, kalau Palui ini kan naga belimbur. Iya, iya. Nah, jadi dangsanak Pro 4, sahabat budaya Banjar, ayo kita sambut 17 Agustus 2026. Ini nang ke-81 kah? 81 inggih, Pak. Nah, 81. Berdaulat, adil, dan makmur. Nah, berdaulat, adil, dan makmur. Inggih. Artinya berdaulat masalah pangan, adil dalam apa ngarannya, pemerataan pembangunan, adil. Nah, makmur ya, mudah-mudahan makmur berataan. Amin. Di situasi memang nang kita saat inilah perlu bersabar kita. Nah, kalau ujar Menteri Agama semalam tuh kita harus istiqomah. Ulun mendangarakan anu pidato Menteri Agama semalam, ceramah sidin. Istiqomah itu kalinya uraian, saai. Inya tuh ikhlas. Kita harus ikhlas di sidin. Kita menghadapi tantangan global yang berat. Kalau kada berdaulat kita, nah, ini artinya ikhlas. Ikhlas tuh bukan berarti kita pasrah. Iya. Berbuat tetap. S-nya apa? Sabar. Dengan cobaan yang kita hadapi sabar. Bukan berarti sabar tuh kita kada berbuat pulang. Tapi tetap berusaha ya, Pak, ya. Nah, kemudian T, T-nya is T kan? T-nya itu tawadu. Tawadu itu artinya jangan sombong. Kemudian terus evaluasi. Nah, I-nya apa? Ihsan. Selalu menebarkan kebaikan. Iya. Jadi kita jangan menyalahkan orang lain. Mengkritik boleh, tapi sifatnya konstruktif. Jangan membuli, jangan menghancurkan, jangan, ya bahasa Banjar itu menjatuhkan harkat martabat orang lain. Nah, itu tadi ngarannya ihsan. Qofnya, Q-nya, qanaah. Syukuri apapun yang diberikan oleh Allah kepada kita. Iya. Kemudian apa yang diberikan oleh negara kepada kita. Nah, bagaimana kita memberikan yang terbaik untuk negara kita. Walaupun Indonesia ini selalu dihantam cobaan, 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 baik dari dalam ataupun dari pengaruh luar lah. Iya. Nah, qanaah. A yang kedua apa? Istiqamah itu kan. Amanah. Amanah. Orang yang amanah, dia akan aman. Apapun jabatan kita, penyiar kah kita, seniman kah kita, operator kah kita, apabila kita amanah, kita menjadi tenang. Iya. Sesuai dengan tupoksi yang diberikan lawan kita. Nah, M-nya apa? Muruah. Muruah. Jaga muruah kita. Jangan menampaiakan kekurangan di depan orang lain, tapi perbaiki, perbaiki. Kalau bahasa Kementerian Haji itu terus berbenah. Nah, jadi kita kada boleh menyalahkan orang. Kalau ada kehilapan kita tegur sesuai dengan aturan. Nah, ini jangan nanti ketika bermasalah baru lapor. Baru, tapi ketika sebelumnya kada ada pernah melapor. Nah, ini. Nah, muruah, A yang selanjutnya akhlak. Akhlak. Jagalah akhlak yang baik. Kalau akhlak itu sudah dijaga dengan baik, tunjukkan kita bahwa yang baik ke kawan kita, Allah akan mengawal kita. H-nya haya, malu kita. Hanya sekedar mengkritik tapi kada berbuat. Iya. Kita boleh mengingatkan, menasehati, tapi jangan membuli dan menjatuhkan. Nah, ini pesan Menteri Agama itu adalah istiqomah. Jadi berdaulat, adil, dan makmur. Tentunya ini tanggung jawab bersama ya, Pak, ya. Kemudian pilar negara ini dibangun oleh empat. Siapa? Pertama, adilnya seorang pemimpin. Ini Allah akan menurunkan berkah lawan kita. Pemimpin yang adil, pemimpin yang, ya, kita tidak boleh menyalahkan saja. Banyak sekali yang hal-hal positif dari pemerintahan saat inilah, baik di tingkat pusat, daerah, dan kota atau kabupaten. Mereka tentunya sudah menguras tenaga, pikiran, memberikan yang terbaik. Jadi berdaulat tujuannya apa? Supaya berdaulat. Makanya keadilan itu melahirkan kedaulatan. Tapi penuh dengan kesantunan. Inggih. Nah, ini pemimpin yang adil. Yang kedua apa? Ilmunya para ulama. Jadi kalau negara itu ingin aman, harus ada ulama yang memberikan pencerahan. Nah, ini namanya ilmunya para ulama. Ulama. Kemudian dermawannya seorang agnia, orang-orang kaya. Nah, jadi orang-orang kaya itu dia peduli, dia membantu tanpa minta balasan. Sebagaimana Tuhan, dia selalu membantu, dia tidak memberikan, dia meminta balasan dari hamba-hambanya. Dia ingin hambanya itu menjadi orang yang baik. Iya. Nah, kemudian, nah, ini yang keempat. Apa? Apa ya, Pak? Doanya orang-orang yang teraniaya. Doanya orang fakir. Ya, kita tidak menutup kemungkinan walaupun kita sudah merdeka 81 tahun. Kita jujur saja masih ada saudara-saudara kita yang belum tersentuh. Iya. Nah, ini harapan kita ke depan selalu diperhatikan. Nah, ini empat pilar yang terkait keberkahan dalam sebuah negara. Negara. Sama di rumah tangga juga harus ada empat pilar ini. Kalau orang tua, kalau suaminya adil, kemudian istrinya mempunyai pengetahuan, tidak akan terjadi konflik. Kemudian dermawan suaminya, istrinya hak-haknya dipenuhi. Iya. Kemudian apa lagi yang terakhir? Doanya orang fakir. Kan anak-anak kita masih fakir di rumah. Mereka selalu diberikan materi, diberikan pendidikan, sehingga mereka mampu nanti berdiri sendiri ketika orang tuanya sudah tua atau orang tuanya meninggal dunia, dia sudah mampu untuk bertahan diri sendiri dan berkualitas, tidak terlibat hal-hal yang negatif. Nah, jadi dangsanak Pro 4, salanja jukung itu simbol kita berlomba-lomba, kita bersaing, tetapi apa? Untuk memeriahkan dan mensyukuri 81 tahun Indonesia merdeka. Inggih. Nah, kalau Kalimantan Selatan nih 76 tahun. Iya. Artinya kita bersyukur sudah provinsi kita ini banyak juga peningkatan. Nah, walaupun ada beberapa kekurangan. Banjarmasin 500 tahun ya, Pak. Kalau Banjarmasin 500 tahun. Tapi kotanya. Lebih tua Banjarmasin ya, Pak, daripada Kalimantan Selatan ya? Iya, jauh. Banjarmasin lebih tua juga dari Jakarta. Iya, tua setahun. Ya, Jakarta 499. 99. Jadi kita bersyukur di alam kemerdekaan ini tentunya ada beberapa hal-hal yang positif, ada juga yang perlu kita perbaiki. Kalau bahasa kita tuh muhasabah diri. Iya, muhasabah diri. Sehingga kata berdaulat, adil dan makmur itu benar-benar terimplementasi dengan baik. Mudah-mudahan ya Pak ya, di 81 tahun ini semakin baik tentunya ya. Semakin baik Indonesia. Nah, setelah Terus? Setelah ini besyair kah atau kita jeda dulu nih Pak? Jeda dulu kita, baru kita besyair ya. Iya. Baik, dangsanak Pro 4 ya, kita akan jeda terlebih dahulu. Untuk buhan pian nang hendak bergabung bisa setelah iklan berikut. Jadi jangan ke mana-mana, tetap di Madihin Syair Bakisah. Madihin bukan sekedar rima yang mengalun jenaka, bukan pula sekedar hiburan pelepas penat di ujung hari. Bagi kita, masyarakat Banjar, setiap ketukan tarbang adalah detak jantung kebudayaan, dan setiap bait syairnya adalah kompas moral yang menuntun langkah. Di zaman dulu, urang bahari menyampaikan petuah, teguran, hingga pujian melalui sastra lisan ini. Sebuah seni bertutur spontan yang sarat akan nilai Islam dan kearifan lokal. Hari ini, di tengah gempuran tren dunia yang serba digital dan instan, syair-syair dan pantun-pantun madihin mengingatkan kita kembali bahwa sekencang apa pun arus modernisasi, urang Banjar tidak boleh kehilangan adab, kesantunan, dan rasa kebersamaan. Lestarikan warisan, karena dalam madihin ada identitas kita yang tak lekang oleh zaman. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ada hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih. Ada sumber energi baru, PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI Digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. Jangan kada ingat, dangariakan tarus 87,7 dan 105,9 FM. Pro 4 Banjarmasin, suara budaya Banjar. Suara budaya Banjar. Suara budaya Banjar. Terima kasih dangsanak Pro 4 masih bersama ulun, Anissa, dan juga Bapak Haji Anang Syahrani di program Madihin Syair Bakisah ya. Masih dengan tema Palui Umpat Salanja Jukung di malam hari ini. Ulun persilakan buhan pian seberataan amunnya hendak begabung ya, bekisah kah, besyair kah, bemadihin kah, silakan, boleh banar dangsanak Pro 4 ya. Di nomor WhatsApp 0895 3405 09539, kemudian di 0511 325 2602. Baik Pak Anang, pian besyair dulu kah, bemadihin kah? Kita besyair dulu. Boleh, silakan. Nanti kita akan lanjutkan dengan madihin lah. Siap, silakan Pak Anang. Dengan bismillah syair dibuka. Mengangkat kisah kultur budaya. Budaya Banjar banua kita. Kisah si Palui umpat salanja. Salanja jukung, Paluilah umpat. Palui bakayuh pina bagamat. Pegang kemudi supaya taikat. Jukung malaju alias cepat. Lalu Palui pina bakumpulan, Tulamak Tuhalus Tuganal mangiau kawan. Awan pambakal kada ketinggalan, supaya Palui bajukung nyaman. Hasil musyawarah diputus sudah, bebagi tugas penjuru arah. Ada nang di muka kayuh basimbah, ada nang di balakang bakayuh manggah. Putaran pertama jukung malaju, jukung Palui si nomor satu. Semangat Palui menang selalu. Himung kawan si nomor satu. Putaran kadua kembali menang. Grup Palui sungguh gemilang. Jukung laju banyu ditantang. Harapan satu hanyalah menang. Tinggal badua musuh saikung. Melaju pulang di atas jukung. Kalajuan jukung singgang bakincung. Tinggalam jukung Palui tatinggal lambung. Tatap haja Palui juara. Ujar urang runner up juara dua. Saling menyalahkan batunjuk muha. Ada nang maakal kayuh di kiwa. Hinip Palui kada sing bunyian. Biasanya Palui nang pamulaan. Palui mangaku parut sakitan. Jukung tinggalam, Palui kahimungan. Nah, jadi dangsanak Pro 4, urang sadih, juara dua Palui himung. Karena Palui sakit parut. Kawa dulu Palui MCK dulu dalam banyu. Nah, ini kisah lah. Apa tujuannya? Artinya Palui tetap mangganang negara Indonesia ini nang berdaulat, adil, dan makmur, iya. Dan kita juga harus seperti Palui ya, Pak, ya. Palui, artinya Bukan MCK-nya maksudnya, MCK-nya, semangatnya. Semangatnya. Iya. Artinya si Palui ini walaupun di kampung, inya ingat lawan merah putih. Inya ingat lawan perjuangan pahlawan, ekspresinya lawan umpat salanja jukung. Jukung. Nah, kita pang napa nang digawi kemerdekaan nang ini? Berikan nang terbaik gasan banua, gasan kota kita, gasan negara kesatuan Republik Indonesia. Dengan apa? Dengan prestasi. Iya. Dengan mengharumkan nama Indonesia di tingkat nasional bahkan internasional. Internasional, inggih. Nah, kita bersyukur berdaulat. Ya, alhamdulillah kita walaupun dalam keadaan yang serba kada pasti, tapi alhamdulillah kita kawa menikmati aja. Nah, kemudian adil. Harapan kita keadilan itu adalah yang diharapkan oleh semua warga Indonesia. Inggih. Yang ketiga apa? Makmur. Makmur. Sejahtera. Nah, kalau maambil sedikit ampun Abah Wali Kota nih, Haji Muhammad Yamin HR dan Ananda itu maju dan sejahtera. Sejahtera. Artinya makmur, maju dan sejahtera. Makmur apa? Makmur pikirannya, makmur pendidikannya, makmur ekonominya, makmur keagamaannya. Bila ini sudah dimasukkan dalam satu ranah organisasi tata administrasi negara atau wilayah, kita yakin Indonesia bukan hanya berdaulat dalam artian kemerdekaan saja, tapi berdaulat pangan, berdaulat pendidikan, berdaulat seni budaya, dan lain sebagainya. Jadi kita dukung apa nih, program-program pemerintah yang sifatnya memberikan apa namanya, perhatian penuh dalam semua sektor. Nah, Iya, betul. Karena waktu parak nih, tutup madihin dulu kita. Inggih, silakan. Mungkin ulun tutup dulu ya, Pak lah. Heeh, jadi dangsanak Pro 4, untuk madihin syair bakisah di edisi hari ini, hari Selasa 11 Agustus 2026. Ulun cukupkan sampai di sini ya. Kita akan tutup dengan mendengarkan dan juga menyaksikan madihin dari Bapak Haji Anang Syahrani. Anisa pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bunga, bunga, bunga campaka. Bunga cempaka harum baunya. Gantungkan, lah gantungkan di palimbaian. Assalamualaikum, salam nang pertama. Awan pendengar di mana haja berada. Suara Budaya Banjar malam ini maudara. Madihin Sair Bakisah ini ngaran programnya. Dikawani oleh Anan dan Nisa. Kisah si Palui nang umpat salanja. Salanja jukung peringatan hari merdeka. Semangat perjuangan Palui 45. Ujar si Palui, Indonesia merdeka. Langsung Palui putaran pertama. Dapat jar urang juara pertama. Putaran kedua naik pulang rankingnya. Lalu merebutkan ini juara satu dua. Tapi karam jukung Palui bersama. Kawan Palui sudah pina supan muha. Palui kahimungan inya juara dua. Sakalinya sakit parut Palui kada marasa. Kawa di dalam banyu Palui langsung MCK. Karena waktu sudah kada maijinakan, mohon maaf ulun barataan. Mudah-mudahan dangsanak barataan, baik nang ada di daerah Marabahan, 13 kabupaten kota kita ini ucapakan, Indonesia merdeka, berdaulat, adil, makmur ini diwujudakan. 81 tahun kita basyukur awan Tuhan. Ilahi, awan basatup langsung berhenti. Demikian Ragam Budaya Pro 4 RRI Banjarmasin. Pro 4, Suara Budaya Banjar.